Дзӕуджыхъӕуы уыд хъӕбатырдзинады урок. Сарӕзтой йӕ тӕрхондоны пъырыстыфты цӕгатирыстойнаг управлени, иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ республикӕйы ветеранты советы уӕнгтӕ уӕнгты хъӕппӕрисӕй. Скъоладзаутӕ бакастысты хӕсты тыххӕй ӕмдзӕвгӕтӕ, азарыдысты тематикон зарджытӕ. Ӕрбацӕуджытӕ ма равдыстой хӕсты тыххӕй видеоӕрмӕджытӕ дӕр. Мадзал у ӕрвылазон. Иуӕндӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ дзы ӕппынӕдзух фӕархайынц. Бацӕттӕ кӕнынц хӕсты чи архайдта ӕмӕ рохуаты чи аззад, уыцы хӕстонты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Мадзалы ма архайдтой мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ тӕрхондоны пъырыстыфты цӕгатирыстойнаг управленийы ветерантӕ, ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ацы хатт сӕ суазӕг кодтой профцӕдисы уӕнгтӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады вокалон ансамбль ӕрбацӕуджытӕн акодта зарджытӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс у фӕсивӕды патриотон ӕнкъарӕнтӕ равзӕрын кӕнын. Ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбахонынц нӕ махӕн абон нӕ рухсбон чи скодта, уыцы ветерантӕ. Хӕсты быдыры сӕ туг чи ныккалдта, уыцы ветерантӕ. Ӕхсӕнады чи бирӕ чи фӕкуыста, уыцы ветерантӕ. Ӕмӕ ӕнӕуи куысты чи йӕхи хорз чи равдыста ӕмӕ бирӕ чи фӕкуыста, уыцы ветерантӕ. Ӕмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбахонынц иуӕндӕсӕймаг скъолайы кӕстӕртӕ. Уыдон бакусынц сӕхиуыл ӕмдзӕвгӕтӕй, зарджытӕй. Хуыздӕр цы и, уыцы зарджытӕ ӕмӕ уыцы стихотворениетӕ радзурынц ӕмӕ зӕрӕдтӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнынц.